Pamkhuilaga players bingli misanglaga play hi yangkhui sāsa. Linesman wui vang, linesman. Linesman slian chima. Okay, okay. Siachu kalatla. Linesman sāmi kaji hi next play li sāki kaji men's volleyball final match, Khamlang versus Lairam Phungka. Nanina linesman vang arui sākhuimilu. Khamlang eina Lairam Phungka. Naniwui team li aruina linesman vang sākhuimilu. Women's volleyball final match hi ngareokhavai linesman khani hi. Khamlang eina, Khamlang eina. So, play hi ngareokhavai sāsa. Arui pung 1 minute 10 tāhaira. Ithum play hi haophok sāsa. Players bingna warm up kupsang haoranu, play. Umpires bingna play chi haophok haoranu. Thema. Ito namli teo enjoy hao pak. Side choose by Yusong. Service by. Che, play haophok. Yes. Cho. Hey, mathirang, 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 eh. Yes. Team khani hi play phalak eina theidalei. Yusong 0. Yusong team hi mathālāk eina pao sāya. Hungpai Pashilom mathālāk eina pao sāya. Best team khanina, khani hi. Oh. 10 point to Yusong. Yusong 1, Hungpai 1. 1-0. Wow. Yes, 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 yes. Oh. Point to Yusong 2. Hungpai 1. Wow. Women final match. Hungpai versus Yusong. Oh! Point to Yusong 3, Hungpai 2. Oh. Again, point to Yusong 4, Hungpai 2. Okay, again, point to Yusong 5. Yusong 5, Hungpai 2. Oh. Good serve. Yusong player number 9, good serve. Again, point to Yusong 6, Hungpai 2. Time's up. Time up. Time up hi chungda makhuingaroksei. Thāda second 10. 10 seconds. Makhuipaira kha thālala chungdala makhuimilo. Chungdala makhuimisei. Okay, after time up. Going to Yusom 6, Hongphei 2. Bobisila hotnadalei. Cho. Going to Hongphei 3, Yusom 6. Yes. Hongphei bag number 9, Sailingthou. Yusom going to Hongphei 4, Yusom 6. 4-6. Oof. Hey. Going to Yusom 7, Hongphei 4. Yes, Hongphei with bag number 7. Sailingthou, Hongphei. Going to Hongphei 5, Yusom 7. Mi dono. Eno wale. Aja ishi Kasom Sub Center wui Women's Volleyball wui best team khaninei. Arui ngareida khalei hi Hongphei versus Yusom nei. Hongphei versus Yusom ngareida khaleinei. Yes. Oh. Point to Yusom 8, Hongphei 5. Sarak sarak ingsālu, phak khangkālu. As. Oh, trick sālaga mazangthuwa. Point to Yusom 9, Hongphei 5. Ngawol, ngawol kashaona. Ngarommilo, players bing. Ai! Woo! Point to Hongphei 6, Yusom 9. Eh. Oh, sorry, sorry, sorry. Point to Yusom 10, Hongphei 6. Khangkālaga sālu, chithāda sālu, chithāda chi. Oh. Ina chingrokne. Point to Yusom 11, Hongphei 6. Yes. Trick china khayuine. Trick china khayuine. Point to Hongphei 7, Yusom 11. Good serve. Hongphei, bag number 9. Good serve. Point to Hongphei 8, Yusom 11. That's. Machilame, machilame. Okay, Hongphei. Bag number akhana sālaga. Direct point to Yusom. Yusom 12, Hongphei 8. Oh. Ina khuiki, ina khuiki chingroklo, point to Hongphei 9, Yusom 12. Whoa. Again, point to Hongphei 10, Yusom Zone 12. Yes. Point number 12 na sālaga, Hangpeina khuikālaga ngaruda lei. Khani hithui, thalak eina ngaruda lei. Hey, ngaru chik chik katang na haine. Left thai so gari 10 to Hangpei, 11, East Zone 12. 11, 12. Wow. Oh, good shot. Service sālaga. 10 to Hangpei 12, East Zone 12, 12. Wow. 10 to Hangpei 13, East Zone 12. Che. Hey. 10 to East Zone 13, Hangpei 13, 13. Oh. Yaruina pāng kathei mise. 13 all ta. Check sāngaroklu, check sāngaroklu. Ani khaniwui team, khanishiwui team, thalak eina ngarumda lei. Yes, yes, yes. Oh. Lei thai so pere, point to Hangpei 14, East Zone 13. Khani khi aphā sālei. Akasina lam mahenmanei. Khani khi na chari regular. Yo! Hangpei top number 7 na sālaga point pere. 10 to Hangpei 15, East Zone 13. Oh! Woo! Hangpei number 8, good shot. Oh, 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 mathiranga, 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 mathiranga. Khani khi check sāda ngaruda lei. Khani khi ngaru thei. Cho! Woo! Point to Hangpei 16, East Zone 13. Hangpei 16, East Zone 13. 16, 13. Hey! Point to East Zone 14, Hangpei 16. Receive thāda khangshilo. Right. Yes. Number 7. Seven, number 7. Just point to Hangpei 17, East Zone 14. Team khani hi mathālākda lei. Team khani hi mathālāk eina ngarumda lei. Oi, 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 thihaibasina. Thihaibasina. Mathingaroklu. Yes. Pol, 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 katonga mi aso jine. Kathemlila, katanglila, kakuilila. Mi aso jine. East Zone 14. Eh. Point to East Zone 15, Hangpei 18. Lalushida remind sāluishit ke, achonthang registration sālaga receipt makhuirang kachi, khu chairs laga laga, stage floor la khuimilu, registration sālaga receipt makhuirang kachibing, chairs bing china hila khola khuimilu kachi hi, nathumli information sāluishit kale. Point to Hangpei 19, East Zone 15. Hey. Shiwui linesman lila flag akha milo. Point to Yishong 16, Hongpe 19. Shi linesman li flag akha milo. Mangapailo, ina chilo. Yes. Oh, no, chakha. Point to Yishong 17, Hongpe 19. Again, point to Yishong 18, Hongpe 19. 18, 19. Shoo. Oh, point to Hongpe 20, Yishong 18. Arui registration sālaga receipt makhuiranu kaji judge bing, Mairap Phungka, Lungtoram, Kosong Khunao, Kosong Khuleng. Nashi mati hi receipt makhuimilo, Mairap Phungka, Lungtoram, Kosong Khunao, Asang Khuleng, sorry, Asang Khuleng. Nashi judge mati china receipt hi rākhuimilo. Yishong point 19, Hongpe point 20. Point to Hongpe 21, Yishong 19. Line. Point to Yishong 20, Hongpe 21. Yes, ina chingroklo. Ina chingroklo, laga khuilo. Yes. Yishongwui bag number 12 na sālaga. Bag number 5 na check sālaga. Point khuilo, point to Yishong 21, Hongpe 21, 21 all. Team khani check sālo. Yes. Oh. Hongpewui bag number 11 na sālaga. Alungli sangtara point khuira. Hongpe point 22, Yishong 21. Ina chinglo, point to Yishong 22, Hongpe 22, 22 all. Sarak, sarak, tiji. Khani kathui hi thilāk eina ngaringda lei. Ball hi ngaleili matāsungsakla ngaringda lei. Yes. Hey. Hongpewui bag number 7 na sālaga chila. Point to Yishong 23, Hongpe 22. Wo kalaga sākumi chila jiva. Point to Yishong 24, Hongpe 22. Last serve for Yishong. Kupsanghaosa, kupsanghaosa, first play kupsanghaosa. Yishong 24, Hongpe 22, last serve for Yishong. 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 Hi first set nei, first play nei. Nirala. First play hi point Yishong 24, Hongpe 22. Service by Yishong. Hongpe check sālu, Hongpe check sālu, yes. Trick sālu, trick sālu. Oh. 24. Yes! Phungteiwui point number 7 hi yaronnaobingna admire sādalei, reflection sādalei, number 4 lei, point to Phungtei 24, Yishong 24, 24. Aiya, khat kahaina. Point to Yishong 25, Phungtei 24. Last serve for Yishong. Yishong 26, Phungtei 24. First set hi Yishongna yuihaira. First play Yishongna yuihaira. Change sāra, side change sāra. Hili winner kakhuibingna best team paora jina shanaobingwui. Shanaobingwui volleyball best team hi hiwui winner na khuiki jina. Ithum prize leidalei. Prize leidalei. Tongkhana hupnāserlu. Tongkhana hupnāserlu. Prize leidalei. Finally, kazang kahaibing, ithum prize ngarāndalei. Yuikhavai sāsei. Yishomnala yuikhavai hotnālu. Phungteinala yuikhavai hotnālu. Team khanili yuikhavai hotnāngaroklu. Okay, all the best. Team khanili all the best. Yaronnaobing thongsi. Ithum second set wui vang zanghaira, service by Yishom. First point to Yishom 1, Phungtei 0. 1-0. Hey! First, point to Phungtei 1, Yishom 1. 1-0. Team khani hi khamathā team mangna. Yangmashitase, team number 7, Phungtei team number 7. Point to Yishom 2, Phungtei 1. Point to Phungtei 2, Yishom 2, 2-0. Wow. Yes. Yes, jai ko. Oh. Masi thu jine. Point to Yishom 3, Phungtei 2. Competitive sādalei team khani. Team khani hi competitive sālāk eina ngaringmidalei. Oh, khat kahaina. Point to Phungtei 3, Yishom 3, 3-0. Good serve. Whoa. Serve. Back number 7. Phungtei with number 7. Good serve. Point to Phungtei 4, Yishom 3. 2, Khunpamna. Yishun 4, Khongpai 4, 4. Khongpai bag number 6 na sākahaira, point khuida point, Khongpai 5, Yishun 4. Okay, out. Point to Khongpai 6, Yishun 4. 6-4. Mathiranga, mathiranga. 6 sāda lei, team khani. 6 sāda lei, three ngaruda lei. Yes, yes. Trick na khuiya. Trick na khuiya. Point to Khongpai 7, Yishun 4. Yes, yes. Themlākda lei, themlākda lei, themlākda lei, yes, mathiranga. Themlākda lei, semkhuilu chi. Oh. Khani chi thui mathālāk eina ngaruda lei. Khani chi thui mathālāk eina ngaruda lei. Khayang ithumbingnala yaonglāka. Yes. Oh. Khongpaiwui bag number 6 na sālaga point khui. Point to Khongpai 8, Yishun 4. Oh, khat kahaina. Point to Khongpai 10, Yishun. Oh, sorry. Khongpai 9, Yishun 4. Arui ngaruda khalei hi Khongpai versus Yishun lei. First set hi Yishunna win haina. Arui second set hi ngaruda khaleina. So far point hi is Khongpai 9, Yishun 4. Oh, point to Yishun 5, Khongpai 9. Yes. Third na sāngarokda lei. Khuikāngarokda lei. Yes. Khongpai bag number 6 na sālaga point khuida. Khongpai point 10, Yishun 5. Oh, good trick. Trick na with trick chema. High point to Khongpai 11, Yishun 5. Good serve. Service mathālāka, again point to Khongpai 12, Yishun 5. Serving a point to Khongpai 13, Yishun 5. Service mathālākda lei. Ngareo kathei kaji hi mi teokahaowui mi tui maningmana. Kachichāwui interest na hiva. Khongpaila Yishunla ngareo thālākda lei. Players bing katonga mathāsāra. Yes, again. Khongpaiwui bag number 11 na sālaga point khuida. Khongpai point 14, Yishun point 5. Yishun check sālu. Yishun check sālu. serve, nawui service li point kachungkha khuimida lei. Yep, yep, yeah. Check sālu, check sālu, Isom. Again, point to Hornbei 15, Isom 5, only 10 up. Khani tuithui competitive sālākda leiya. Khani tuithui mathālākda lei. Oh, nawui tuithui chi mathālāk chingli ko. Azang tuithui point to Isom 6, Hornbei 15. Yes! Oh! Hornbei point 16, Isom 6. Yes, mathiranga, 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 lefty. Mathiranga. Hello. Isom 7, Hornbei 16. Again, point to Isom 8, Hornbei 16. Double up. Again, point to Isom 9, Hornbei 16. Again, point to Isom 10, Hornbei 16. Second set, second play ni. Second play, Hornbei na yuga final ngareora. Isom na yuga. Hornbei point 17, Isom point 10. Yes. Sāngarokda lei, khuikā ngarokda lei. Okay. Oh. Hornbei tag number 7 na sālaga. Point khuida, Hornbei point 18, Isom point 10. Time up. 10 second mangai. 10 second ngai. Point hi Hornbei 18, Isom 10. Service by Hornbei. Good serve. Na, na, sa da chang ring zul ba mo. Service li line tat sākahai lei. Na, sa chang ring zul ba mo, sa chi lo. Service li line tat sākahai lei. Point to Isom 11, Hornbei 18. Service kasāli line tat sākahai manei. To Isom 12, Hornbei 18. Za, za, za. Oh. Point to Hornbei 19, Isom 12. 19-12. Aya, Isom 13, Hornbei 19. Yes. Talei, talei. Talei. Yes. Tag number 9. Hornbei with tag number 9. Oh! Mataire. Point to Ishwar 14, Hongphei 20. 25 ta. Check sāngarokdalei, check sāngarokdalei. Yes, sāngarokdalei, khuikāngarokdalei. Ball hi ngaleili kashungla nganingdalei, okay. Lastly, Hongpheina point khuira. Hongphei point 21, Ishwar point 14. Oh. Sādalei khani kachi ho. Point to Hongphei 22, Ishwar 14. 22-14. Good serve. Service mathādalei, point to Hongphei 23, Ishwar 14. Last second serve for Hongphei. Oh, yes, changdalei, mathilei. Point to Ishwar 15, Hongphei 23. Oh, service. Point to Hongphei 24, Ishwar 15. Last serve for Hongphei. Oh. Yes, check sādalei, Hongphei basi check sādalei. Hongphei basi check sānādalei ye. Ishwarla check sādalei. Ishwarla mathālāk eina ngarudalei. Khani kathui mathālāk eina ngarudalei. Yes. Hongphei wui peng peng indi rana sālaga out tāra. Point to Ishwar 16. Time. Hongphei 24. Yeah. Aishi. Check sālāk eina ngareomidalei. Khani tui hi competitive sālāk haina. Okay, point to Ishwar 17, Hongphei 24. Oh! Again, point to Ishwar 18, Hongphei 24. Yeah. Ball, ball. Oi! Oh! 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 Woo! Hey, hey! Oh! Woo! 20. Second play, second set hi Hongpheina yuihaira. Ara final match. Oh, sorry, final play, final set. Oh, sorry, sorry, sorry. Best of five ne. Best of five ngareoki chili khani ngareohaira, avuva yungrokhaira. Avuva yungrokhaira. Team khani hi mathālāk eina, discipline leilāk eina, mathālāk eina ngareomidalei. Yangda khalei ithumbingnala mathālāk eina yangmidalei, tommidalei. Service by Isom. Service loss. First point to Hongphei 1, Isom 1. 1-0. Lastly, Hongphei 2, Isom 1. Apheilila mayā chine. Wow! Pheilila mayāye. Pheilila mayāye. Panglila mayāye. Mayā sere, khuithei kha katonga khuipai sere. Yes, Hongpheiwui bag number 7 hi themnaye. Bag number 7 hi themna dalei. Tok, tok, oh. Ina, ina chingroklo. Team khani mathālāk eina ngarum dalei. Oh, masang le. Point to Isom 2, Hongphei 2, 2-0. Oh. Okay, point to Hongphei 3, Isom 2. Oh. Oh. Point to Isom 3, Hongphei 3, 3-0. Mathālāk eina ngarum dalei, khanini, khanini, play mathālāk eina ngarum dalei. Two, yes. Check sāngarok dalei, check sāngarok dalei. Ball hi mathilākla, ball hi mathilākla sangkhangalei. Sāki team khani hine. Team khani hine. Yes, yare randa ball mathirangai. Hongphei bisnala hotna, Isom bisnala hotna. Lastly, Isom bag number 32 na sālaga ball makhuri kire, point to Hongphei 4, Isom 3. Khani chithui competitive sālāk dalei. Ithum khayangbingnala ringphālāka. Active sālāk eina competitive sā. Okay, point to Isom. Isom 4, Hongphei 4. 4-0. Good save. Isomwui bag number 7, good save. Aye. Bag number 6 na sālaga khuikalaga ngarum dalei. Ngarum dalei. Ball hi singlāk dalei, ball hi ngarum dalei. Yes. Kato. Silāk eina khangkāda ngarum dalei. Ball hi minute. Oh, lastly, Hongpheiwui bag number 6 na sālaga point khuidalei. Hongphei point 5, Isom point 4. Direct point to Hongphei 6, 6-0. Isomwui bag number 9, 11 sālaga, 7 sālaga, in mata three. Point to Hongphei 7, Isom 6. Oh, mla phone message le. Lastly, avam. Kala mahalak eina Isomna point khuiluishithaira. Point to Isom 7, Hongphei 7, 7-0. Oh, number 6, Thingna Lama. Net cross sāra thura. Point to Isom 8, Hongphei 7. Khani hi mathālāk eina. Eh, tila. Titheda. Yuri khala matheiramanei. Yes, yes, Tipela. Yes. Chi. Check kasā chi. Chi, check sālaga ngareoki chine. Ninghorla shon shon check sālaga ngareoki chine. Check sālaga ball ta. Inanla sangna sālo. Ball maleimanei, check sālo. Tida. Out. Out. Yishong tag number 9 na check sālaga out tāhaowa. Point to Hokpai 8, Yishong 8, 8-0. Oh. Service loss, service. Point to Yishong 9, Hokpai 8. Oh. Again, point to Yishong 10, Hokpai 8. Aiya, ha. Again, point to Yishong 11, Hokpai 8. Ishi Kasom Sub Center wui Women's Volleyball li best team khaninei. Best team khaninei, phalana ngareomidalei. Khayuibashina best of the best team tāki jinei. Khipāshina unique la yangsei. Okay. Point to Yishong 12, Hokpai 8. Point to Hokpai 9, Yishong 12. Point to Hokpai 10, Yishong 12. Point to Yishong 13, Hokpai 10. Lauke, chi kharā chenthoba. Point to Yishong 14, Hokpai 10. Correct touch nei. Point to Hokpai 11, Yishong 14. Hey, kapangna haina. Chi chi mathāna sine kapangna haina. Point to Hokpai 12, Yishong 14. Khuiyonla haina chi. Point to Hokpai 13, Ishwar 14. Oh. Again, point to Khoupum, 14, Ishwar 14, 14 all. Yeah. Zangkire, point to Ishwar 15, Khoupum 14. Khoupum player number 9 hi sāphalei. Khoupum players katongkha, Ishwar players katongkha, request sālei. Point to Ishwar 16, Khoupum 14. Apāngli namki jidala ji. Thalanda. Again, point to Ishwar 17, Khoupum 14. Reset meji. Time out maningmanei, mi change kasānei. Khoupum shi mi change sā jinei. Service by Ishwar nei. Point hi Ishwar 17, Khoupum 14. Ani varpun sia. Yes, thāna saotlei. Thank you, thank you. Let me knock like a knock knock. Point to Khoupum 15, Ishwar 17. Woo! Again, point to Khoupum 16, Ishwar 17. Out nei kathum sāchinei. Kha intawe point to Khoupum 17, Ishwar 17, 17 all. Ya. Point to Khoupum 18, Ishwar 17. Good serve. Khoupum wui bag number 7 hi service makhalak sādalei. Khoupum point 19, Ishwar point 17. Again, point to Khoupum 20, Ishwar 17. Sha. Oh. Again, point to Khoupum 21, Ishwar 17. Hey. Service out. Point to Ishwar 18, Khoupum 21. Thalnao, thalnao, thalnao. Mathiranga, mathiranga, yes, mathiranga. Khani hiwui competitive kasā hi chang. Active laga sāva. Themlāka, khani hi themlāka. Yes, arui ngareofiya. Volleyball minute 5 ngaleili matāngasakla ngareo kashap hi team khani hina. Team khani hina, arui tangda ngalei matārangai. Ball hi atungli pailaga ngareoda leifiya. Yes, yes. Shaongarokda lei, khuikāngarokda lei. Yishorwui bag number 32 na shaolaga ball khuihaira. Yishor point 19, Hongphei point 21. So, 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 so. Thālunao. Hongphei point 22, Yishor point 19. Point to Yishor 20, Hongphei 22. Oh. Ya, chotlāk eina khuikāmilaga masāluithura. Point to Yishor 21, Hongphei 22. Zo, zo. Point to Hongphei 23, Yishor 21. Okay, Yishor masi change sākida lei. Mi change sākida lei. 51 out, 11 in. Oh, 10 point to Hongphei 24, Yishor 21. Last serve for Hongphei. Woo! Whoa! Hongphei point 25, Yishor point 21. Second set hi Hongpheina yuiluihaira. Third set, oh, sorry, third set hi Hongpheina yuiluihaira. Hongpheina Thank you. Ashi yuihaira. Yishorna ashi yuida lei. Best of five na. Arui fourth set hili. Fourth set khangareo hili Hongpheina yuihaiakha ashina winner khuihaoki kajina. Fourth set hili Hongpheina yuihaiakha ashina winner sāhaoki kajina. Yishorna yuihaiakha final match. Fourth set. Fourth set hi. Helmet. Ni ko nang san ja to. Fourth set hi. Hongpheina yuihaiakha ashina winner khuihaora. Yishorna yuiakha final set, deciding set play aja sāphara. Chieina Yishor players bing, nathum yuikhavai sālu. Dai ni na da. Katona lanta. Cho, players bingna field li zangmiranu. Fourth set hi haophok mihaoranu. Hongphei mangli maningmana, team khanili all the best. Hongphei mangli marāsa, team khanili all the best jisa. Tongkhana vāsangmilu, team khanili all the best. Service by Yishor. Yes, check, check kasā, Hongphei bashungli check kasā hi. Sāda lei, sāda lei, sāda lei. Khongteiwui turnover sāda chuksālaga point. Khongtei point 1, Isom 0. Players bingna theilu. Khongtei bingna yuihaiakha, asina winner sāhaora. Isomna yuiakha, asina referee. Oh! Nawui chi khongtangna kahaina. Point to Isom 1. Khongtei 1. 1. Yes, maringda lei. Ball hi ngalei madas marang. Khap kahāng chi. Point to Isom 2. Khongtei 1. Oh. Aya, aya. Kasap eina hotna china maruthei. Point to Khongtei 2, Isom 2, 2-0. Woo! Pack number 9 sālaga, Isomna khuikālaga ngareoda lei. Ball mathiranga. Yes. Oh, na nganinglaga sāla. Nganinglaga kasāda lei. Point to Khongtei 3. Khongtei 3, Isom 2. Isom mi change sākida lei. Pack number 11 out, 56 in. Nganinglaga kasāvana yuihaira. Oh. Hey. Again, point to Khongtei 4, Isom 2. Hey. Oh, line cross sāhaowa. Point to Khongtei 5, Isom 2. Yes, point number 9. Yeah, yeah. Right. Thinana, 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 thinana. Mathila, ngareoda lei fiya. Chi, ngaleili matātun sakla. Ball hi atungli khangkā khangkālaga ngareoda lei. Ngareo fiya. Oh. Team khani hi mathālāka. Ishi Kasom Sub Center wui best team. Point to Isom 3, Khongtei 5. Oh. Yeah, point to Khongtei. Pack number 7, service mathālāka. Point to Khongtei 7, Isom 3. Oh, nang chi khamukhai haina. Point to Isom 4, Khongtei 7. Isom check sālu. Isom check sālu. Point to Isom 5, Khongtei 7. Cho, cho, cho. Thikli, nang thanle thire. Point to Khongtei 8, Isom 5. Good serve, nganinglaga kasāva hi service. Pack number 3. Pack number 3. Mathāya, mathisa, mathisa, mathilo. Ina, ina chingroklo. Ina, ina chingroklo. Yes, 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 mathilo. Yes, yes. Hi Last le. 9. Isom 5. Oh, nawui chi makhei haina wa. Point to Isom 6. Phungphei 9. Oh, service line mathisa. Point to Phungphei 10. Isom 6. Good serve, good serve. Again, point to Phungphei 11, Isom 6. Again, point to, again, point to Phungphei 12, Isom 6, double up. Arui ngareoda khalei hi Phungphei versus Isom nei. Best of five hili kathumshi ngareohaira. Phungpheina khanishi yuida lei, Isomna akhashida yuilaga best of four hi, oh, sorry, set four hi ngareoda lei. Set four hi ngareoda lei, service by Phungphei. Oh, service li point kachungkha khuihaira. Bag number 5 wui service li point kachungkha khuimida lei. Phungphei point 13, Isom point 6. Isom 7, Phungphei 13. Point to Phungphei 14, Isom 7. Ina chingrokle. Ina chingrokse, point to Phungphei 15, Isom 7. Point kachungkha mataihaira. Point kachungkha mataihaira. Isom check sālu, Phungpheina yuihaiakha, ashina winner sāhaoki kajina. Isomna yuihaiakha, akhashi ngareophara. Isom check sālu. Yes, yes. Mathirang, mathirang. Mathingasakla ngareotheinga ithum hi. Point to Phungphei 16, Isom 7. Nga kathei. Cho, sātana. Cho, khipāshina thinila yangse. Akhon khipākha mashoksei, khipāshina thikhala kasā yangse. Isomna thi. Point to Phungphei 17, Isom 7, only 10 up. Point tharāmang mataida lei. Mathiuse Isom check sālu. Isom check sālu. Yes, yes, chi, chi. Isomwui bag number 32. Phungpheiwui bag number 9 na sālaga jere. Point to Isom 8, Phungphei 17. Again, point to Isom 9, Phungphei 17. 9-17. Ishom nashiva point mamilu. Again, point to Ishom team. Hongphei 17. Point mamilu. Hey. Service point to Hongphei 18, Ishom 10. Oh. Oh. Good serve. Service, point to Hongphei 19, Ishom 10. Kahaina wiki. Point to Ishom 11, Hongphei 19. Hongpheiwui bag number 7 hi mahaiye. Okay, lastly, point to Hongphei 20, Ishom 11. Next, men's volleyball final match. Men's volleyball final match, Khamlang versus Lairam Khullen. Sorry, Lairam Phungka. Lairam Phungka versus Khamlang, naninala beti ngaraimilu. Game hi kupda lei. Point hi Hongphei point 21, Ishom point 11. Yeah. Point to Ishom 12, Hongphei 21. Hongphei bag number 9 na sālaga. Taru 3, point to Ishom 13, Hongphei 21. Point to Hongphei 22, Ishom 13. Oof. Point to Ishom 14. No. Pung mai hian thei la. 22. Pung mai hian thei. Mi, mi. Hian thei mi sui. Point to Ishom 15, Hongphei 22. Ishom coming up. Check sālu. Cho. Hotnālu, hotnālu. Hongphei basili yuikhavai hotnālu. Nasi hotnālu. Hey. Mama Paulo. Hongphei point 23, Ishom 25. Oh, sorry. Hongphei 23, Ishom 15. Che, nang them to, che, hosanglo. Hongphei basi ka them to, hosanglo. Okay, Mister Kangwaiwui, Mister Leaderson. Kangwaiwui, Mister Leaderson, nali stage first ningchāngda lei, microphone sāmikha hiwui ai sākhamilo. Kangwaiwui, Mister Leaderson. Ishom point. Ishom. Oh. 16, Hongphei 23. Again, point to Hongphei, point 24, Ishom point 16. Last serve for Hongphei. Winner by Hongpei. Winner by Hongpei. Hongpeina set mati ngareolaga, Hongpeina kathumshi yuida winner sāhaira. Ajakum ishi Kasom Sub Center wui, Kasom Sub Center wui Women's Volleyball wui best team hi ishi Hongpei Baptist Church wui shanaobingna taira. Secondly, ishi Yeshong Baptist Church wui shanaobingna second taira. Final match winner hi Hongpei Baptist Church wui shanaobingna winner khuihaira. Yaruina apāng kathemisa. Team khanini wuiva, ringkaphā pangshapda apāng kathemisa. Awui ithumna khanao